sara tale ga na dau vakaitavi tiko mai, sa gole na vakavinavinaka levu kei na vakanuinui vinaka ena vuku ni nodaru dau veisemati tu na nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM, e? Ia, na kena ena mataka vinaka edaidai, serekali mai ciqomi rawa tiko vei Marika Balelevuka. Yadra vinaka Marika, serekalitaki tiko na waigaga. Au vakatulou saka ki na noda Viti raraba, na veiqakilo kei na kena veidelana. Mai na bati ni uciwai ki na loma ni wasawasa, ni vosoti au meu se tali magimagi saka mada. Magimagi ni cava o ni na taroga sa vakarau tali? E dua saka la na ka e sa curuma tu na noda Viti lomani. O vuravura taucoko e se vaqara tiko ga na kena iwali. Oqori na wainimate gaga ni veivakamatenitaki. Kena veimataqali era tu era kabuacara. Rerevaki duadua na kena e bulia ga na tamata. Ni vica vata na wainimate era mai wakia vata, me rusa kina na yago ka waicala kina na vakasama. So e waicala ni o sa tavuna, qai vuki tu me kubou vulavula, biuta sara i gusumu, qai ciruma, yali tu na via moce me drau na yaua. So e culai sara ga vakadodonu ki na sala ni dra. E duatani vakadua. Ia, o vosoti au, e so e culai sara ga vakadodonu ki na sala ni dra. E duatani vakadua nomu ituvaki ni sa curu yani na gone ya. Ni sa lako yani me ravuravu ka vakarusa, ni sa na yali na kena maleka, sa qai tu ga mai na kena ca. So e vulavula vinaka, qai vaka na pauta. Vakaqara na ucumu, ko qai ciruma. Sega ni dede sa na duatani mai na nomu bula. Sa na donu vei iko na ka e cala vei ira na lewe vuqa. Vuqa tale tu na kena mataqali era bini ka sauru. Me ra kania na yagomu ka vakacacana na ulumu. Ka ra na kelia vakusakusa na kemu ibulubulu. Ka boroya tu e dua na iyaloyalo ca ni kemu itukutuku. Dua tale qo e tu ga ka vakarawarawa. Ra vakaveitaliataka tu na gone ena veisaqata. Oqori na glue ni kau dau tawani kava me rawa kina na mateni kei na ceba ni mata. Eda vakawelena tiko na tavako ni valagi. Koya oqo e dua vei ira na kena rerevaki. Volai sara tu ga ena kena pakete ka sega tale ni vunitaki, ni na vakadromuca vakatotolo na nomu matanisiga lagilagi. Era sa qai mai tu yani na veimataqali gunu. O ilei o vuravura kei na kena iukuuku, me vorolaka na vuvale, ka vakasesea na ulu, ka vakamosia na gacagaca ena igolegole sobu ki bulu. Na kena iwali sa tu ga mai na were, mai Iteni vei rau na vuda sa lesia na Kalou cecere. Drau kania ka vakayagataka na veikau kece, me yacova na nomudrau suka lesu tale yani ki na qele. Ka kece e bulia na tamata e tiko kina na wainimate gaga, ena wainigunu, vaka tale ga kina ena kakana. Vakavuna na mate rerevaki kei na leqa ni gacagaca, digidigi e nomu mo na qai vakatulewataka. Cava beka na vuna eda garova kina na veika oqo? E dradranu beka na bula ka vinakati na flavour eso. Ni sa na coriti iko rawa, e sa na dredre na nomu dro, me yacova sara ga na nomu suka tale mo kuvu ni soso. Veimatanitu lelevu ni da vakaraica yani, so era bilionea ena kena volitaki. Sa vaka ga e cicivaki tu e dua na kabani ena kena buli, tawani ka veikauyaki. Sa rauta me dredre na kena dau tobo vei ira na ovisa ena vuku ni ilavo levu e ologi koto kina. Na ilavo vakaitamera eda vaqumia vei ira me qamu kina na gusu ka ra qai vakalaiva. So tale na itukutuku eda sa mai rogoca ni o ratou sara ga na ovisa e ratou volitaka tiko na ka qoka. Ko iratou sara ga ka nodratou itavi na tarova, eratou sa mai liuliu tale ni vakacaqa vokavoka. Ia oqo sa yaco sara tu ga ena noda vanua. Na ka eda dau raica ni yaco tu mai na veiyasai vuravura, sa buli sara tu ga e Viti nikua na kena tarovi meda colata vata na kena ivua. Sa mai noda wale, tu na beitaki. Na madua e sega vei iratou na bulia ni ratou vulagi. O ira na gone mai vale me ra dau vakasalataki ka vakamacalataki vei ira na kena vakarerevaki. Ni da vakaraici ira na veimatanitu tani, era vakaduria na kena veivalenibula ni veiqaravi ka solia na kena wainimate ni veisosomitaki me vakaceguya na dra ni sa gadreva me cula tale yani. Sabinia mai ki matamu na nona iyau na tevoro, ka kauta mai vei iko na yalo lialia kei na kocokoco. Ciqoma sa na qai yaco mo na soro, mo nona isoro ni bera ni na qai kauti iko vakadua ki na nona koro. O cei me na mokuta na luvena ni sa culalaki tu mai? Na nona dodonu sa yaco me nona isasabai. Rawa ga ni loveci na kau ni se ka lalai, ni sa qase sa sega ni qai rawai. O ira na noda gone era sa osoti Saint Giles, dewa yani ki ra ena centre ni juveniles. Vaka tale ga kina na veivale ni veivesu mai Nine Miles, ni ra na siovi vuravura kei na kena styles. Isa ra gone, ni bau vakarorogo mada. Takei na mo ni muria na nodrau ivakasala, mo ni kila kina na ka e dodonu kei na ka e cala, ka wasea tani na wainimate dina mai na wainimate e gaga. Ia na iVola Tabu sa tu oqori me noda idusidusi, ka me vukea na nodra tuberi na noda kawa mai muri, me rawa kina na bula, ka ia tale ga kina na vuli, me yaga kina na noda mai muri, me yaga kina na noda mai bula, me kakua kina na lusi. Kemuni na wekaqu, au kerea meu suka mada. Mo ni vosota na serekali qoka ke laulau se tonotono mata. Ni oqori ia na ka dina me baleta na wainimate gaga, me qai noda vata na vakacegu ni Kalou levu o Tamada. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka edaidai, me baleta na nodaru serekali namaki mai ciqomi rawa tiko ena kena yaua ena mataka vinaka nikua. Na namaki tale tiko mai na gauna vata vaqo ni mataka na nodaru iwase ni gauna ni vakatawa. Vola na nomu serekali, email taka mai vei au maria@vtfm.com.fj.